rangrang jamita tahun baru Maria inani debata pajahau perjolo sian opat Musa bidu onom ayat 22 satu 27 pajahau paduahon surat Apostol Paulus tu Horia Galatia bidu opat ayat opat satu pitu jala barita nauli sian Lukas bidu 2 ayat 10 satu 20 sada ahado ipolana pajahau perjolo mangodoson taringo tu rumang ni pati ni debata ay marumang pareta do pati ni debata ima dipasaha si Musa tu si Aaron do tu aka poparan gabe tudu-tudu parngolua do patiki tu si Aaron ditiki nama masuk-masuk aka bangsa Israel ipola ni pajahau perjoloon ima marmudu-mudu mamasuk-masuk madongani huhut manubuhon rohadame di halak Israel ay terpasu-pasu do ise nauduk di pati ni debata pajahau paduahon surat ni Apostol Paulus tu halak Galatia mangodoson suha ni naikon si ulakonon ni anak ni debata humokop pati ni Tuhan ni mangihuton Apostol Paulus Yesus song sahalak anak ni jolma jala anak ni debata iba nama nauduk jala nasatia di pati ni debata di jako Yesus do pati ni debata marhite pati ni debata boy ipatadaho Yesus debata tuwaka jolma alani i ay gabe panodang do pati ni debata di ngolu ni jolma dipuka Yesus do dalan tu jolma laho majako pati na asing ima patik nasian anak ni debata do kita jolma alani i jakonot tado todini anak ni debata ditongos debata do anak na Yesus Kristus tu portibion asamar hite harorona gabe anak ni debata sude jolma ay marhite sian anak debata do lam mangararat jala mangolu pati ni debata Apostol Paulus madok alani anak ni debata do hamu dipasah debata do to dina tu anakna tarlumubi tu saluhut jolma nama dok abba ale amang barita nauli patariasot taringot hauduhon ni si Maria diuhum ni debata do diuhum ni paradaton ni halak Yahudi di papatar do hauduhon ni si Maria songon sahalak namar haporsiaon tu pati ni debata jala suang songonido di pataridaho do hauduhonna songon sahalak Yahudi di pati ni si Musa songon sahala Yahudi nauduk tu pati ni debata di peo si Maria do saluhu na di bagasan rohana jala di pahusor di bahen si Maria ma guarni anak nai ima Yesus songon naung ditotuhon debata marhite suruh-suruan Gabriel ujui songon sahala Yahudi di hutan si Maria pati ni si Musa diari paualuhon di pasaha si Maria do gowarni anak nai Yesus songon naung ni hatahon ni debata tuibana alani i molo tae tong sia tanggal 25 satu tanggal sada Januari gokma waluari jepe hata dohonon Maria jongjong di tonga-tongani hajol maun jala dia dopan ni debata sahala nauduk satia dipati ni debata nang songoni dipati ni si Musa
jolma na marhapor seaon nunga di suraton songon sahala na parsidoho di uhum ni debata. Ala nunga parsidoho di uhum ni debata jala parjabar jala paneama ditodi purbadia marhite anakna. Ai gabe anak ni debata do kita nasai totong manggorahon debata ama. Songon inatta Maria nai satu tong uduk jala satia di uhum ni debata. Hita pesudedo dihirim debata asa gabe jolma na uduk jala satia hita di uhumna. I mata dana na anak ni debata hita. Jolma na marha perseaon tu debata. Naing manian jongjong songon sorminan hauduhon jala hasatiaon maradupon pati ni debata. Jala boy dapoton hagogon sian patike. Arirea Maria inani debata dipadiri Paus Pius na pasapuluh sadakon marhite bukuna Lux Veritatis manang panodang hasitongan di tanggal 25 Desember tahun 1970 di bagasan pesta Maria inani debataon di paingo do hita songo dia do tohonan ni si Maria natung masaiba dia di tubuhon si Maria do Yesus gabe anak ni debata jala tagwari ibana debata anak gabe ina ni debata naso habubuhat do si Maria ai bariado burtianna na pinasopaso ni debata ima inganan laho manubuhon si paduai ima debata anak mangaryahon pesta Maria nabadia ina ni debata lapatanna majakon hajol maon doho hadebataon di Yesus hamuliaon di si Maria songon ina ni debata ima sorminan hamuliaon ni anakna Tuhan Yesus jala si padua jolma molotariakon Maria ina ni debata lapatanna tajakon si Maria nagabe ina ni salu jolma ina pangodian. Jadi dan nagabe maliali hita di portibion Maria ina ni debata jala Maria inata nagabe pertangian jala pangodiota aitung masai do arirea Maria ina ni debata di tanggal 1 Januarion ala apala di bonan di tahunon naing dipelehon parngoluata di bagasan pakokopion di inata Maria nabadia songo dia Maria nabadia makokop anakna Yesus Kristus songo nima nang ibana makokop huriai saleleng ni lelengna topet di bagasan arirea Maria inani debata tariaho do tau baru madok moleate do hita tu debata alani saluhut aka pasupasuna na pinasahakna sa leleng tahun 2020 tung surape adong si panggugai sa leleng tahun naung salpui ima virus corona dan nagabe si pangabadi hita laho pasahaton hamalodota tu debata taele mamuse amatta debata asa anggia tahun 2021 on gabe tahun nagok paso-paso tu hita jala sayang gia ma hatok musat pandemik virus 10 siaon sia tonga-tongata jala sayang gia ma totong didongani todini debata hita asa boy tapatuduhon hauduhon hasatiaon songon inatta Maria nabadia na totong satia madongani Yesus molo songoni gabe jolma nagok paso-paso mahita sia debata